Ti Masakbayan. Ti napalabas, napintas ka nasingpat ni Ivory nga anak ti tribe leader, ani Kokoy. At damat gayam ni Kokoy ani Conrad, amay samot lang ani negosyante, akanayon amapan iti lugar da. Iti may sang aldaw akaawan ni Kokoy, indadanas ni Conrad ni Ivory. Idinadoktalan ni Kokoy nga aginaw ni Ivory. Pinagtalaw na daytoy. Iti panagna ni Ivory iti kalsada, nakita ni Saldi. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas anapuluhan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sapay ko matapod no anasaya at atao to'y sumurutak. Kaya't mo ka ti sumurot kanya kay Jibalay, tagbalin ka katulong? Ha? Kaya't nakakas katulong, sir? No, kaya't mo. Nabayagan ngagsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ta nagsabat ta, napanan ka diti anak mo. Napanan? Kat no pinanawak ija balay mi. Napanak nang ala iti dengdengek ija ayan timula mi. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay agsangsangit. Di mo ka didinamag no papanan na. Medyo adayumot nga min idinakitak. Saan nga ta asabali tinakita? Imposible asabali tinakitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsik ko iji dalan. Mala, inakpay man nga rod. Inakitaan no pudno ati anak ko tinakita. Apay nga takay-tay iti lugar nga adayo iti kabalbalayan. Nagapuak ijay purok tapaw, iti rabaw ti bantay. Kaya't mo asawen, anda purok iti tapaw na di bantay. Wan, sir, pinagtalaw na ti amak. Idinamon na nga agdadagsana. Abo nga ti panakaidadanas ko. Kaya't mo asawen, agdadagsen ka. Kasta nga ron, sir. Nagdagas namin DJ anang idadanas kanyag. Apaya di mo indarom. Naturaya tao, sir. Binanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamag. At dadakas ang mapasamag iti pamilyag. Ayan ti anak ta. Pinagtalaw ko ti awanan bain na babae. Di ka lang naasyanan iti anak ta. Pinapanaw mo kit din. Napanan na ngayngatan. Anyat amok nga no napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamakan ko ana. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagbagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na? Saan ko naparikot dayta? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na? Dito yan ti malaymi. Ti asawak ti kasaom tayo so ti mangibagano mano ti sweldo mi ti binulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, saan ka di ang nagsaritaan ta nga agkatulong kay ti malaymi? Ha? Wan, sir. Adamat laangan pagsweldoak. Agyamanak. Alang Rodel, dumsagtan ta, dapapanak, apaman na may tulod ka dita balay. Ada ka di dita ti asawa yo, sir? Well, adda dita unag, kanayon abisi amang butbuting-ting iti cellphone na. Maikawak nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila dagiti ubing ken nataengan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhata. Amangan no adda na panan na, ma'am. Kanayon nga adda ditoy no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni manang aya nga inana. Adda itay ditoy kat. Makumikom dan sa ijay kusina mangisagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wen siguro. Iso nga inton mangan tayo ti panagdamag ko maipapan ka ni Ivory. Ura dagiti ubing. Agdamag da. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang aya,
Itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dayta ti paglading itak, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan kwa na. Idi aginaw, pinapanaw ni Kokoy. Anya? Pinapanaw ni Pangulo Kokoy ti anak yo? Kaasimat. Dayta nga rod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kokoy. No ayan nga taan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Diyak mo kin ni Kokoy, Madam Nurse. Diyak pa'y kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanas itinasingpat abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos asan nga ibaga ti anak ko. Manang aya. Amangan no binalaagan ti nang idadanas. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kasta nga tanga agpaiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga taita. No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagturungan na. Nalabit nga ijay ili. Lara, kasanuta nga ta amatulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga taita. Ay, mas daawak mat iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kokoy. Day tamat ti pagsiddaawak. Kasanon no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasanuta maamuan ti ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslaawan ita ti balasang mo, kayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangibabain. Apay ko mamangibabain. Agdadagsan kit din. Di namot nga rod ibaga, no asino ti awanan bain anak kaalaan na iti sikog na. Masikog ko nam gayem? Amok la kumano asino tinang sikog kan kuana. Tapapo orak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Saan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatan no sa dino tayan na? Sa anak nga interesado ang mga mo, no sa dino man ti ayan na ita. Imbagkat ti sabali at tao, taamuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na, pulos. Di nakman babalawan, amok ti aramida. Saan ko pinapanaw, no hosto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan ko na, ngam mabutang amang ibaga. Kukoy nasingpat ti anak ta. Nang idadanas, kunam? Hanggang apay adi na ibaga? Kuna ni Nurse Connie. Nga amangan no adda nang idadanas, sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka ding agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. May sa kamatadang nga. Apay nga imbagam amasikog. Saan ko nga ibain tipod no? Diyay ko na ni Nurse Connie nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam nga agdadagsin ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko ang mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano ang masuportaram to ti anak mo kat awan mo't asawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasngay, sir. Itad mong tulangan kanyak no may pasngay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano ang makatrabaho ka no may pasngay mo? Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Dinakbaybayan ti apo, sir. Diyak kayat nga ipadawat ti anak ko. Diyak makaturog. Mapanak man pa iti kusina, tayo nak uminom. At
masasaon ni sir iti cellphone na. Denggak man. Well, sir, masikog aganak kang pasanti sa magmamano abulan. Masapuladak ka nagatan, titid mo kanyak no ilakok ken katiubing. Okay, awagan kanto no aganakan ti babae. Alam doon ti anak na. Diyak ipalubos Okay. ng agbaligi kay didaka sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito eh. Agsugli akong ijisilid ko. Asino ti ammom anapingat nga agrayo ka ni Ivory? Aduda, ngam na sisingpad da. Awan ti amok abastos takabuteng da ka nga amana. Asino ti namnamaam anakasikog kan kuana? No saan mo kumaapinapanaw? Mabalin nga inayayok. Tapno ipudno na no asino ti ama ti sikog na. Maamwak laang no asino ti nakasikog kan kuana. Papuurak asibibiyag. Kasano kumaamaamuam. Kat pinagtalaw mo ka nga rod. At da ka dinamnamaam anagturungan na. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao ng awan disiplina na. Kasanon no agpaisoan na idadanas. Kinaawan ka di ti disiplina tikas dyan. Ti anak ta ti biktima. Iso arumbang atulungam tasika ti amana. Ato ti gatas ken bitaminam. Masapula nasalon ato ti ipasngay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matakapin ano ti ipasngay ko? Di mo ka di kayat atulungan ka. Agyamanak, no napudno day ta atulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti laok na amadi. Anya ti kayat mo asawan. Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulitat ti agyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin day to intadyo. Kayat ko, analungpo ken nasalon at ti ubing. Dapno na nga to ti presyo na inton ilako. Diyak ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton, agpakadak iti asawa na. Kat pumanawak iti balayda. Idulin ko mat amin nga intada asweldok. Tapno adda aramatak no agpas ngayak. Saan ka di pa'y nagaw-awid ni Ivory? Saan pa'y nga rod? Madukutanak ijay balay mi amang pampanunot kan kuana. Iso nga mayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan nga agpaiso ni Ivory. Nabayag basitin asaan ang nagpakita dito'y lugar tayo. Mailiwak matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiren ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, no siyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano amok ti ayan na. Danag kaniliw ti marikrik na. Kita man nga agpaiso ti pasamak. Di tay ninamnama ang mapasamak kan ni Ivory ti kasjay. No maamwak no sa dino ti ayan na. Mapan ko danunan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay nga agmay-maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat agrupo ti pakikuyoga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta ngagkuyog, ma'am. Sana bale. Tadan tumot lang panagkita ta. Adupay a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Hawan matkit di ma'am. Ngam, kuna nga minti nga to, nga mga no sabali ka no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga rod, kat saan mo't ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat nga to ngamda tayo, Lara. Anay ko, apay akalata
nga nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito'y balay da Sir Saldi. Anya ka diti mapaspasamakin ka, Ivory. Kasla marigatan ka. Aganakan samatan. Palubusan da ko maapumanawan, sir. Kaya't kunti pumanaw dito'y balayo. Sana mabalin na pumanaw ka. Nang runa no aganakan. Pagkamangam ko mga rod. Makamo dito no sa dino ti papanak, sir. Basta palubusan da ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan kay di ospital. Saanan, sir? Pangaasiyo, di da kon kaduan. Jak ipalubos a pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryetay uita alawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.